Изеннер, Юрий Гаврилович. Изеннер. Пӱӱн республикада че нинҷе хакас ӱгренче саналча, паза оларның нинҷе чардығы че пос тілін ӱгренче? Прай пістің 64 муң, 65 муң палалар ӱгренче пістің республикада. Ол син чоохтаза, пістің 9156 пала пістің тадар палалары. Ол саринаң 7066 пала ӱгретче пос тілін. Ол піди республикада чоохтаза, 77 процент саналча. Кӧп мында процент, хоостыра 90 азыра процент, ниме, пістің Асхыстағы аймахта ӱгренчелер, Таштып аймахта и Пии аймаанда. Анаң прайда пу пістің пу муниципальный образованиеде ӱгренчелер, ниме, пос тілінге. Хайда пос тілін ӱгренминчелер пістің, ниме, Боград аймаанда и город Саяногорскта. А піди ӱгреніс иди парча пістің. Мының алнында Харатас городта пу саринаң ідӧк сидіктер полған, че правительствоның тоғысчы группазы анда полған соонда ам кирек алыс парыбысты, хайди ол алысты? А сынап та, иди, ол пістің анда полған, ниме, андар чӧрген пістің рабочая группа, правительствоның анда апарған тоғыс. Аның хоостыра пу чыл саңай мағат, ниме, мағат сарин айланмарысты. Если тігі чылда, ӱгредіг чылында 16 процент ӱгреткен пос тілін пістің тадар палалары. Пӱӱн уже ол Черногорскта, Харатаста 55 процент ӱгренче. Ол мағат. Чидіг, аннаңар ол піс махтапчабыс ол Харатастағы тоғынҷыларға, ниме, алғыс читірчебіс. Ол саринаң тоғысты айғымда апарчалар. Сорох городта алза, анда проценттер хоостыра иң не асхынах пала ӱгренче, я, вот, оларға че пу тоғысчы группада хайдағ чӧптер пирілді, хайди тоғын парарға? А сынап та, ол пістің Сорохта 33 процент ле анда ӱгренче пос тілін. Анда пу рабочая группада оларға чоохтанар, хайди апарарға тоғысты. Мин сағынчам, мында анда олар хайди чоох апарарға, ниме, ӱгредіг садикте группалар азарға, ниме, анда анаң сығара пастап, анаң школаларда апарарға ол тоғысты чӧп пиргебіс пу рабочая группада. А піди чоохтаза, ол городтарға кӧрерге пістің Ағбан городта хайди апарылча. Ол саринаң, ол Ағбан городта піди чоохтаза мағат тоғыс апарылча. Ол саринаң, если 2008 чылда пістің Ағбан городта 28 ле процент полған ӱгреткеннер пос тілін. Пӱӱнгі кӱнде 54 процент. Но анда ещё пістің кӧп пала, тадар палалар пістің Ағбанда ӱгренче. Аннаңар мында процент, ол саринаң Ағбан городта тоғыс тоже айғыда парарға. Но мында оларның опыт мағат пар. Садиктерде мағат апарылча тоғыс оларның, школаларда, астилер класстар, и, ниме, и мындағ чоохтирға сағынчам, пістің республикада основной ӱгреніс парча как учебный предмет. Ол 84 процент как учебный предмет апарылча пістің пос тілін. А 16 процент как анда, ниме, факультативный, пу внеклассный хоостыра, вот иди, тоғыс апарылча. Тоғыс ам даа кӧп пістің ол саринаң, ниме, апарарға. Піске пу 100 процентке чидерге надо, ол андағ пӧгін тутча пістің прай, андағ тоғыс апарча, чтоб пістің процент чылдаң чылға кӧдірілзін. Аның хоостыра тоғыс апарчабыс. Че прайзы ӱгренер ӱчӱн, че вот хайдағ пӧгіннер турғысчазар, ниме идерге хоза? А піди, ниме, хайди піс аны чоохтапчабыс, орыс тілінең чоохтаза, мотивация поларға кирек ол, ниме, ол пос тілін ӱгредерге. Аның хоостыра тоғыс апарчабыс, аймах пасха пу олимпиадалар иртірчебіс, конференциялар, конкурстар. Ӱр ниместе тігі чыл піс иртіргебіс пу олған садиктің хоостыра «Пала тілі» фестиваль. Пастағы ла чыл иртіргебіс, ол Ағбан городта, пу олған садикте, «Светлячокта». Мағат палалар килчелер, аймах пасха, ниме, аймахтаң килгеннер палалар, ниме, сарнапчалар, чоохтапчалар мағат, аннаңар ол саринаң піс анаң, ниме, пу чыл иртіребіс, анаң ол хоостыра. А садиктің тоғыс апарза мағат, и школазар килерлер, пос тілін мағат піліп. Аннаңар иди ол тоғызын иди айғыдып апарчабыс. ХГУ-за, ХТИ-зе кірзе, пос тілін пілчең палаларға баллар хозарға, ол тоғысты апарчабыс. Ай, андағ полза, мағат поларҷых пістің палаларға. что пос, хайдағ даа профессия кірзе, пос тілін мағат пілче, балл хозарға ол палаға. Ол саринаң тоғыс аны тоже апарчабыс. Может, ол, я, килчең чылға, может, андағ ниме полар. А піди аймахтарны алза че, аалдағы палалар ідӧк тее чахсы чоохтан пілчелер. А городтағы палаларны алза, оларның че пілізін хайди паалапчазар? Ну, хайди чоохтирға, мин, пістің чоохтаза, пу, піс, если олимпиада иртірчебіс, я, ниме, мағат кӧзітчелер постарының пілістерін пістің Асхыстағы палалар, ниме, Пии аймағының палалары, пу национальный гимназияның ӱгренчең палалар, а городтаң анда кӧмес ойын, ол саринаң тоғыс тоже апарарға, пу саринаң, ниме, кӧдірерге же пу пілістерін мағат, пос тілін пілген хоостыра. Анаң іди чоохтаза, піс пу экзаменнер иртірчебіс. Тоғыс класста ол, как бы, пістің палалар тутчалар экзамен. 16 чылда 128 пала, тоғыс класстағы палалар тутханнар экзамен. Ол 23 процент, піди саналча, ол тоже процент мағат, палалар тутчалар, мағат, ниме, качествоның чоохтаза, ол 83 процент мағат 4-5-ке тутчалар. Ол саринаң тоже ӧріністіг, что пістің палалар экзамен тутчалар и пілістерін кӧзітчелер. Пӱӱл экзамен тударға нинҷе пала кӧңнін искірді? А пу чыл ідӧк 100 азыра пала ідӧк, ниме, постарының кӧңнін алғаннар, то, что тоғыс класс хоостыра, ол хакас тілін тударға. Анда изложение пасчалар, тестовый хоостыра тутчалар. А 11 класстың хакас литературазын туды, пу 11 класс палалар тоже алчалар и тутчалар, оларның тоже ӧріністіг, что хакас литератураның тоже экзамен тутчалар пістің палалар. Алғыс ползын, Юрий Гаврилович, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн. Анымҷохтар, тоғызыңар чахсы парзын. Анымҷохтар.